Sadhâjâ rabu sapotor anom, sadhâjâ onjhângan Bapa' Èbhu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ngèrèng areng sareng nojjhu dâ' lampa saterrossèpon èngghi ka'dinto dhâdhâbuwân agung otabâèpon ceramah agama sè ka'dimma è dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èatorraghi jhârna' sareng ajunan sè molja Kyai Haji Fathur Rahman. Dâ' ajunan sè molja kalabân songkem sembhâ pangabhâktè abdhina ngatorè. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، يفقهوا قولي، يفقهوا قولي، أما بعد. Para alim, para ulama, para kiyaè, para ghuru, para kasembhâ'ân, wa nakhussu bidzikri wat ta'zim ajunan sè molja Kyai Haji Ridwan Sahab, ajunan sè molja Kyai Muhammad Hafid, ajunan sè molja Kyai Ismail, ajunan sè molja Kyai Fauzi, ajunan sè molja Kyai Junaidi, sareng sadhâjâ para kiyaè, para ghuru, sè nyo'on sapora ta' kobâsa abdhina cabisaghi asma agung tong-settongnga, namong ta' ngorangè rassa ta'zim abdhina dâ' ka beliau-beliau sadhâjâ. Bapa' Kepala Dhisa Tang Bâtang Lao' otabâ sè abâkkèlè sareng sadhâjâ sè abhânto è pamarènta'anèpon sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Majelis Shalawat Al-Bustan sareng sadhâjâ jamaah sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Shahibus sa'adah was surur yang berbahagia, salèrana sè molja Bapak Muhammad Encar, jhughân Bapak Syafi'i sareng Ibu Nur Aini sakaluwarga è ka'dinto. Ta' kalèp jhughân salèrana sè molja Mas Muhammad Khairur Rafiqi sareng Mbak Viana Agustin sakaluwarga, kong-langkong sadhâjâ kaluwarga sè dhâri Pasongsongan sè rabu sa'at samangkèn sè sadhâjâna bâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para rabu bhâlâ tangghâ tamu undangan sè sami-sami rabu sa'at samangkèn, sè sadhâjâna bâdhân kaulâ amolja'aghi, samoghâ'â bâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ èmaso'aghiyâ ka bulâ-kabulâ sè ongghu-ongghu èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah, neng è sèyang arè samangkèn bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ sanaossa neng è compo' bâng-sèbâng bânnya' kawâjibhân, napa-napa polè nas-panas akadhiyâ sa'at samangkèn. Namong para ajunan teptep ngèstowaghi aparèng kabhunga'an dâ' ka towan roma sakaluwarga è ka'dinto. Samoghâ'â nas-panassa arè samangkèn barokana ajunan ampon mabhunga towan roma, moghâ paghi' èghântèyana'a kacallebbhân neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat sareng salam samoghâ teptep ècabissaghiyâ dâ' ka ajunan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, towan roma sakaluwarga è ka'dinto ngatorè longghu bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, cè' terrona ngemmèsa tor ngamponga du'a barokah dâ' ka para ajunan. Karna alhamdulillah, neng è tengnga-tengnga kaluwarga ka'dinto ampon kaparèngan nè'mat sè langkong aghung, aropa pottra lakè' dâri pasangan Mas Muhammad Khairur Rafiqi sareng Mbak Viana Agustin, sè èparèngè nyama Muhammad Farhan Ar-Razka, panggilanèpon Farhan. Samoghâ'â barokah du'a ajunan sadhâjâ, Ananda Farhan sareng Ghustè Allah èangkat dârâjhâddhâ èpadhâddhi na'-kana' lakè' sè soleh, to'at dâ' ka Allah bân Rasulullah, ngabhâktè dâ' ka ghuru sareng orèng seppo duwâ'na, kong-langkong bisa nèra'è dâ' ka aghâma bân bhângsana. Amin, Allahumma. Tor kong-langkong bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ sè rabu adu'aaghi sareng Ghustè Allah, moghâ jhughân sadhâjâna èrajhekkèyana'a katoronan-katoronan sè soleh-solehah, sè mabhunga dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, manabi bâdâ na'-kana' pas ènyamaè nyama sè bhâghus, bhâdhân kaulâ noro' bhunga. Karna sakadhâng sabâgiyân orèng nèka ta' patè marlowaghi ka nyama. Sampè' bâdâ sè ngoca'aghi, "Apalah artinya sebuah nama?" Padahal mon bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ nèngghu sejarah, Kanjeng Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bânnè sakalèyan du kalè beliau ka'dinto ngobâ nyamana sahabat. Artèna mon lakar nyama nèka bânnè bhârâng parlo, napa parlona Kanjeng Nabi ngobâ nyama? Mon lakar nyama nèka tadâ' parlona. Dhâddhi mangkana è dâlem sejarah Kanjeng Nabi ka'dinto serrèng mon bâdâ tamoy ètanya'aghi dhâng-kadhâng, "Bâ'na sapa nyamana?" Mon sakèrana nyama ghâpanèka aghândhu' nyama jhubâ' sareng Kanjeng Nabi ta' èparèngaghi, "Lara jhâ' nyama jârèya bâ'na, obâ ka rèya bhâi." Biyasana kadhi ka'dinto. Artèna mon lakar nyama nèka ta' parlo bân Kanjeng Nabi, ya ta' arapa, jhâ'. Jhâ' sakènga lakar nyama ta' parlo. Tapè ternyata bhâdhân kaulâ maca'aghiyâ ka'dinto hadis. Sanaossa serrèng dhân kaulâ madâpa' neng è ma'-ka'dimma'a kennengngan karna dhân kaulâ noro' bhunga dâ' ka nyama sè ècekka'aghi dâ' ka ana' sa'at samangkèn. Pernah bâdâ kadhâddhiyân Kanjeng Nabi nèka kadhâtengngan tamoy. Bân Kanjeng Nabi tanya'aghi tamoy ghâpanèka, "Masmuk?" Ca'èpon bhâsa Arabbhâ, "Masmuka?" Bâ'na nyamana sapa? Ajâwâb orèng ghâpanèka, "Ismi Hazan." Abdhina nyama Hazan, Kanjeng Nabi. Hazan nèka bhâsa Arab, Madhurâna rèkong. Dhâddhi, jhâ' sè Madhurâ'aghi nyama abdhina rèkong, Kanjeng Nabi. Nah, karna nyamana ka'dinto rèkong artèna, bân Kanjeng Nabi èobâ. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Bal anta Sahal." Lara bâ'na jhâ' anyama rèkong. Jhâ' anyama rèkong bâ'na, anyama Sahal. Sahal nèka jembhâr. Anyama jembhâr bhâi, jhâ' anyama rèkong bâ'na. Nah, Karna bân Kanjeng Nabi ampon lastarè parèngè onèng sè lebbi bhâghus, coma nyo'on sapora. Teppa' ka orèng sè bâk cengkal, sampè' andi' alasan, "La ughayyiru isman sammanihi abi." Sapora Kanjeng Nabi, anèka nyama marè salameddhi moso eppa' ampon. Dhi jhâ' obâ-obâ nèka, sanaossa pon hazan, rèkong, ghi rèkong, ta' napa bhunten. Dhâddhi, ternyata orèng cengkal nèka bânnè pèra' ghun samangkènan. Kanjeng Nabi nèka ampon orèng palèng alèm, orèng palèng onèng cè' mola'a. Pas ternyata aberri' saran, ta' èkendhâ'i, kan. Kanjeng Nabi nèka ampon. Alasanna ghâpanèka, anèka nyama ampon lastarè salameddhi bân eppa' nèka. Ampon ta' nèng obâ. Dhâddhi, para junjungan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Kanjeng Nabi ghi' adhâbu rèng nyamana ta' kennèng paksa. Iyâ la ta' arapa mon bâ'na pagghun nyama'a rèkong, terrossaghi. Ca'èpon carètana kompoyya ka'dinto, Sa'id ibnil Musayyib, ca'na dhâbuna beliau, "Fama zalat fina al-huzunatu ba'du," karna dhân kaulâ tang emba nèka ta' endâ' lambâ' nyamana èobâ'â bân Kanjeng Nabi, ros-terrosan sakaluwarga sana' poto bân Ghustè Allah kaulâ èpaodi' rèkong. Ghi jhâ' pon nyakar nyamana rèkong la, kan. Ta' endâ' èobâ ka jembhâr, èngghi rèkong terros ka'dinto. Dhâddhi mangkana dhân kaulâ nyo'on sapora noro' bhunga karna nyama sè èceka'aghi dâ' ka ana' samangkèn nèka Farhan. Farhan nèka artèna bhunga. Dhâddhi, bârâmma'a kobâsana mon ompamana orèng seppona sè bân Kanjeng Nabi èdhâbuwi, jhâ' lèsanna orèng seppo nèka lebbi mandhi ètèmbhâng du'ana orèng soleh. Bahkan, dhân kaulâ serrèng mator, mon panjhennengngan terro onènga mandhina lèsanna orèng seppo dâ' ka ana', ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, "Du'aul walid liwaladihi," du'ana orèng seppo dâ' ka ana'na, mandhina, "ka du'ain nabi li ummatihi," anèka padâ kalabân mandhina du'ana Kanjeng Nabi dâ' ka ommaddhâ. Dhâddhi mangkana ta' kalèro, mon panjhennengngan bâdâ kèyaè, bâdâ muballigh adhâbu, jhâ' du'ana orèng seppo khusus dâ' ka ana', alebbidan dâri du'ana para wali, lerres nèka. Karna para wali nèka kan ghi' obâna Kanjeng Nabi. Sementara du'ana orèng seppo tajemma padâ bân du'ana Kanjeng Nabi, adâ' lèng-alèng. Artèna, mon pas orèng anyama Farhan akadhi ana' sa'at samangkèn, pas orèng seppona nyebbhut, "Farhan, bhunga," ca'na Madhurâna kassa', otabâ jembhâr, mon sakalèyan. Masa' saarè ngologhâ sakalèyan? Mon pas sataon, mon pas saomor odi', ros-terrosan orèng seppo ngoca', "Farhan, kor niyadi du'a," bân orèng seppona niyadi du'a bâktona ngolok Farhan, insyaallah bân Ghustè Allah, ananda Farhan ka'dinto èpadhâddhi na'-kana' sè bhunga dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin. Allahumma. Karna para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bâdâ sèttong kèyaè acarèta, ceramana ka'dinto ghi, kaangghuy ngabuktèyaghi jhâ' mon orèng seppo nèka jhâ' bân-sarombân, abhâsa dâ' ka ana' jhâ' bân-sarombân. Bâdâ kadhâddhiyân neng è dhaèra Bangkalan. Nèka kèyaè Bangkalan sè acarèta. Andi' tatangghâ, kèyaè ka'dinto andi' tatangghâ, tatangghâ ghâpanèka pottrana tello'an, lalakè' sadhâjâ. Rajâ ampon, padâ rajâna ampon. Nah, sè bâk semmo penasaran, tatangghâna sè andi' ana' tello'an lalakè' ghâpanèka, sadhâjâna sè tello'an ghâpanèka matèna, sanaossa matèna ta' abhâreng, la' taon, ka'dinto matèna kakabbhi persis padâ, padâ-padâ matè capo' èrèpè' mobil. Ècapo' tabrak motor sadhâjâna. Sè tello'an ghâpanèka. Kan biyasana manabi sè normal ka'dinto, èngghi bâdâ sè matè sakè', bâdâ sè matè pa'-reppa'na abhâjâng, bâdâ sè matè labu, bhunten. Matè tabrak motor sadhâjâ. Tello'an kan. Dhâddhi akhèrra sareng kèyaè ka'dinto coba ètanya'aghi dâ' ka tatangghâna ka'dinto. Penasaran polaèpon. Ta' wajar. Ghi samponna pon tanya-tanya'aghi ka orèng seppona ka'dinto, orèng seppona ka'dinto nangès. Dhu, ka'dinto kasta dhân kaulâ, Kè. Anapa? Ghi dhân kaulâ enga' jhâ' lambâ' dhân kaulâ mon peggel ka ana', anèka ghâmpang ngoca' mandhâr tabrak motor, bâ. Mandhâr tabrak motor, bâ. Anèka bhâsana orèng seppo. Nah, orèng seppo bilâ karè abhâsa, tajemma nèka padâ bân du'ana Kanjeng Nabi, kan. Mangkana panjhennengngan nyo'on sapora, ta' sakonè' kadhâddhiyân neng è masyarakat, Gara-gara ollè bâsto dâri saseppo, ka'dinto sana' poto ka'dinto mèlo, kan. Bhunten bânnè ca'-kaca, kan. Mèlo, kan. Dan kaulâ conto misalkan nèka, nyo'on sapora, nèka ca'èpon sabâgiyân sè acarèta ka bhâdhân kaulâ. Kè almarhum Kè Haji Hilal. Beliau kan ka'dinto bânnya' kancana, bânnya' massana cè' mola. Ka'dinto pan-saponapan kalè ka'dinto apèlè ta' dhuli ennèng, bhunten. Sanaossa pon bânnya' kancana. Ca'èpon, dan kaulâ sempat anya-tanya ka'dinto, lakar bâdâ bâsto dâri saseppo. Sana' poto mandhâr ta' terro dhâddhiyâ jârèya, mandhâr ta' ètapa'aghi dhâddhi jârèya. Ghi' ta' bisa, bhunten. Jhâ' pon nyamana saseppo ampon lèsan ampon ècatet bân Ghustè Allah. Ta' bisa. Artèna sobung, sobung sè ennènga sakalè. Lha, ka' pon usaha kadhi ponapa? Mon pon orèng seppo karè talocor lèsanna pas ta' ètobhâdhi ka Ghustè Allah, terjadi. Jadi makana ngastètè, panjhennengngan-panjhennengngan ka'dinto sadhâjâ, kong-langkong èbhu sè bâdâ è compo', lèsanna para ajunan sadhâjâ bân èbhu sè bâdâ è compo', khusus dâ' ka ana', khusus ka ana', ka'dinto mandhi. Mandhi. Bahkan dân kaulâ mator, nasibbhâ pottrana panjhennengngan paghi' jhâ' dhâddhiyâ orèng molja ponapa bhunten, bâdâ lèsanna panjhennengngan. Bâdâ lèsanna panjhennengngan. Ka'dinto ta' kènèng sarombânaghi, bhunten. Ta' kènèng sarombânaghi. Aprèyan ongghu. Dân kaulâ èmot bâdâ sala sèttong carèta ka'dinto. Pernah dân kaulâ jhughân madâpa'. Neng è Arab ka'dinto, è Mekkah, pernah bâdâ keluarga andi' ana' lalakè' kènè'. Kan neng è Mekkah nèka padang pasir, bânnya' beddhina ka'dissa'. Sèttong bâkto keluarga ka'dinto kadhâtengngan atamoy. Tamoy dhâtengnga dhâggi' malem. Nah, dhâddhi karna tamoy spesial, tamoy istimewa, akhèrra dhâri ghi' lagghu keluarga lakè' binè' nèka ampon sibuk neng è dâpor. Maranta nèka, maranta nèka, sampè' ka para' asar, ranta sadhâjâ èpakalowar ka patamoyan ka'dissa'. Nasè'na èpakalowar, jhâjhân èpakalowar, jhuko' èpakalowar, persiapan tamoy dhâggi' mon dhâteng molaè nyaman adhâ'âr. È bâkto bapa' bân èbhu bâdâ neng è dâlem dâpor, ana' sè kènè' nèka sè lalakè' amaèn neng è tanèyan, amaèn beddhi. Maso' ngèbâ beddhi ka dâlem. Ngabâssaghi neng è patamoyan, bâdâ jhuko', bâdâ nasè' bân samacemma, ètèrtèrè beddhi ka'dinto. Èanggep sekkol jhâ' mola. Ètèrtèr beddhi. Pas èbhu kalowar, takerjhât ka'dinto. Jhâ' lesso-lesso mola ghi' lagghu sè maranta, kan. Pas ètèrtèrè beddhi kadhi ka'dinto. Tapè karna èbhu nèka mapan, onèng carana dhâddhi èbhu sè bhâghus, peggel, peggel mon polana. Sakèng peggella ghâpanèka ètoro'aghi du'a. Ca'èpon sè èbhu ghâpanèka, "Idzhab ilal haram, takun imaman fih." Ondur-ondur bâ'na ka Masjidil Haram. Paghi' moghâ ètapa'aghi dhâddhi imam Masjidil Haram. Anèka orèng peggel nèka. Kèng peggel ètoro'è du'a sè bhâghus. Kowe mon teppa' ka èbhu kanca, mosèng jârèya la. Anèka mapan, èbhu mapan. Dhâddhi sè pegghel-pegghel itu, "Idzhab ilal haram." Ondur-ondur bâ'na ka Masjidil Haram. "Takun imaman fih," moghâ bâ'na ètapa'aghi dhâddhi imam Masjidil Haram. Kasokanna Ghustè Allah jhâ' nèka nyamana orèng seppo sè adu'a. Na'-kana' ghâpanèka saamponna rajâ, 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 bân Ghustè Allah èparèngè sowara sè ghântheng. Sowara sè bhâghus. Terros sampè' rajâ-rajâ neng è Masjidil Haram ka'dinto èbâdâ'aghi sala sèttong parekrutan. Artèna ingin merekrut orèng-orèng sè sowarana bhâghus, bâca'anna bhâghus, kaangghuy dhâddhi imam Masjidil Haram. Kasokanna Ghustè Allah. Na'-kana' sè lambâ' ghâpanèka meller, sè aberri' beddhi dâ' ka nasè' ghâpanèka, barokana mandina du'ana èbhuna, akhèrra bân Ghustè Allah maso' dâ' ka seleksi ghâpanèka, akhèrra dhâddhi sala sèttong imam Masjidil Haram. Pasèra orèng ghâpanèka? Syekh Abdurrahman As-Sudais, sè ghântheng sowarana ka'dissa'. Ma' bisa èngghi, èbhu sè ngoca' lambâ'. Èbhu sè adu'a lambâ'. Ècatet bân Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi mangkana ngastètè. Artèna, panjhennengngan ka'dinto penentu nasibbhâ ana' molja ta' molja bâdâ neng è lèsanna panjhennengngan sabâgâi orèng seppo. Kèng khusus dâ' ka ana'. Manabi ka orèng laèn, belum tanto, yâ. Sakèng mon ka ana' dhibi', mandhi ka'dinto. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, para junandhâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto sè partama. Dhâddhi, dhân kaulâ noro' bhunga karena ologhânna ka'dinto Farhan. Saèngghâna sabbhân arè bân ebhuna èolok Farhan, eppa'na Farhan. Bhunga, bhunga, pas niyat è dâlem atè, niyat moghâ-moghâ dhâddhiyâ ana' sè bhunga dhunnya akhèrat. Insyaallah, dhân kaulâ yakin bhâkal èangkat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi orèng sè bhunga dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Nah, para junandhâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, nèka hubunganna kalabân ana'. Mangkèn sè nomer duwâ', dhân kaulâ san-mèsan abahas urusan bhunga, san-mèsan abahas urusan bhunga. Maka sè nomer duwâ', bhunga ka'dinto bisa èkaollè mon orèng andi' sèfat ridha dâ' ka du'umanna Ghustè Allah. Dhâddhi, olanga polè, orèng mon terro odi'â bhunga, anèka dâlem atè sabâ' jhâ' abâ' ka'dinto ridha dâ' ka ponapa bhâi sè èparèngaghi Ghustè Allah dâ' ka abâ'. Anèka kunci. Para junandhâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, anapa dhân kaulâ mator kadhi ka'dinto? Nyo'on sapora, nèka. Bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ lahir ka dhunnya sa'at samangkèn nèka, anèka sadhâjâna aropa'aghi tanèngan dâri Ghustè Allah. Kan aropa'aghi tanèngan, buktèna abâ' ka'dinto bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ odi' neng è dhunnya nèka kan dhâddhi lalakè' akadhi bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, dhâddhi bâbinè' akadhi ebhu sè bâdâ è bengko. Ka'dinto kan bânnè parmènta'anna abâ'. Kan tanèngan dâri Ghustè Allah. Dhâddhi artèna abâ' èpadhâddhi lalakè' nèka tanèngan, ana' èpadhâddhi bâbinè' nèka jhughân tanèngan dâri Ghustè Allah. Mon acarèta pangaterrona manossa, nyo'on sapora. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng seppo terro andi' ana' lakè' dhâng-kadhâng, tapè sè lahir bâbinè'. Nah, anèka mon pas ta' èkaridhâi bân abâ', ta' ridha jhâ' mola'a, jhâ' engko' terro ka ana' bâbinè' pas berri' lalakè'. Otabâ sabhâligghâ, jhâ' engko' terro ka sè lakè' pas bâbinè'. Anèka kan bilâ pon ta' ridha kan ta' kèra tennang odi'na bhunten. Akhèrra pas akhèrra bilâ pon ta' tennang, sè la pon ta' asokkor ka Pangèran, ghi' nyampolèyaghi ka Ghustè Allah. Dimangkana partama kuncina kodhu ridha. Aromasa napa'a bhâi sè ètèbhâghi Allah ka abâ' nèka aromasa'aghi ghâpanèka sè palèng bhâghus dâri Ghustè Allah sè ètèbhâ ka abâ'. Nèka partama. Nah, para junandhâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tamaso' nyo'on sapora, nyo'on sapora. Dhân kaulâ serrèng mator. Bahkan bâdâ sèttong orèng sè bân Ghustè Allah èpapaddhâng. Èpapaddhâng jhâ' ta' terro ongghuna orèng otabâ makhlok sè jhubâ' terutama, ta' terro dhâddhiyâ makhlok jhubâ' mon ta' sakèng lakar èpakon bân Ghustè Allah, mon ta' kèng lakar èkasokanè bân Ghustè Allah. Sèttong conto nèka. Lambâ' bâdâ orèng asmana Abdul Ghaffar. Abdul Ghaffar nèka orèng soleh, orèng bhâghus. Sèttong bâkto atemmo kalabân, napa nyamana, kalabân patè', sè patè' ghâpanèka matana pa'-empa'. Attas bâbâ, padâ bâdâ matana. Nah, orèng sè nyamana Abdul Ghaffar nèngalè bâdâ patè' amata pa'-empa', ngoca' kartek dâlem atèna. "Puh, ma' jhubâ' ongghu patè'." Ca'èpon sè orèng ghâpanèka Abdul Ghaffar nèka, dâlem atè nèka pèra'. Ma' pas bân Ghustè Allah ka'dinto èpapaddhâng. Patè' ghâpanèka bân Ghustè Allah èkasokanè kaangghuy bisa acaca. Nyo'on sapora, bisa kan panjhennengngan ngoca', "Ma' bâdâ patè' acaca." Ghi, sadhâjâ makhlok odi' nèka acaca èstona. Buktè jhâ' acaca, lambâ' Ghustè Allah aparèng mo'jizat ka Nabbhi Sulaiman bisa ngartè bân paham dâ' ka bhâsana binatang. Anèka nandhâ'aghi jhâ' kèbân nèka acaca kabbhi. Kèng bâdâ sè ngartè, bâdâ ta' ngartè. Nah, Nabbhi Sulaiman tamaso' nabbhi sè èparèngè bekal mo'jizat bisa ngartè ka bhâsana binatang. Nèka carètana Al-Qur'an bâdâ ka'dinto. Bâktona Nabbhi Sulaiman aparjhâlânan pas bâdâ bilis acaca, Nabbhi Sulaiman mèsem, nèka Al-Qur'an nyarèta'aghi. Nèka buktè jhâ' kèbân nèka acaca. Ampon. Patè' nèka bân Ghustè Allah èdi'i kaangghuy acaca ka Abdul Ghaffar. "Eh, Abdul Ghaffar," ca'èpon sè patè'. "Sampèyan akartek jhubâ' ka dhân kaulâ, ngoca' jhubâ' ka dhân kaulâ, sampèyan nèka nyalè kaulâ, napa nyalè sè abâdhi kaulâ? Mon lakar sampèyan nyalè kaulâ, polana kaulâ andi' mata pa'-empa', terros terrang, kaulâ ta' terro dhâddhiyâ patè', bhunten. Kaulâ terro kèya dhâddhiyâ manossa padâna sampèyan. Kèng kaulâ lakar èkasokanè bân Ghustè Allah dhâddhi patè' sè andi' mata empa'. Mon pon lakar kasokanna Ghustè Allah, masa' terro ta' endâ' bhâi? Mon kaulâ soro mèlè, kaulâ terro dhâddhiyâ sampèyan, kè? Terro dhâddhi manossa, kaulâ. Jeddhâghân Abdul Ghaffar. Artèna takerjhât, jhâ' patè' ghâpanèka sampè' bisa acaca, nyampolèyaghi ka abâ'na, berarti mon lakar ta' nyalè patè', nyarè pasèra? Nyalè sè aghâbây patè', Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lastarè ghâpanèka Abdul Ghaffar nèka nangès-nangès molar-molar, sampè' karna serrèng ngamolar, beliau ka'dinto èsebbhut kalabân nyama Nuh. Makana Nabbhi Nuh ka'dissa' aslina asmana Abdul Ghaffar. Ma' aobâ nyama Nuh karna beliau nangès ros-terrosan gara-gara abâ'na kalèro sèttong bâkto nyalè makhlukka Ghustè Allah, sè makhlukka panèka jhâ' saènga èdhi'i ta' terro dhâddhi ghâpanèka, bhunten. Dhâddhi makana nèka èlmo ka bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, ta' kèngèng lè-calèyan orèng laèn, ta' kèngèng. Anapa polana? Karna ka'dissa' jhughân ta' terro akadhi ka'dissa', bhunten. Dhâng-kadhâng nyo'on sapora, wana gara-gara celleng, abâ' ghâmpang ghâllu ngoca', "Wis celleng," jâ. Jâ' sè ngala karkasa terro-terro, ta' terro dhâri celleng, bhunten. Dhâng-kadhâng orèng ngoca' ghâmpang ghâllu, "Oh, sè dibung," jâ, "sè lempo," jâ. Ongghuna kassa' ta' terro, bhunten. Kèng lakar dhâri Ghustè Allah, lakar èpakadhi ka'dinto panolanganna. Kan orèng nèka ta' terro dhâddhi orèng jhubâ', bhunten. Èlong sè kèra-kèra monconga pangaterrona abâ'. Tapè dhâng-kadhâng mon Ghustè Allah pon èkasokanè pèpè' kadhi napa, kadhi napa polè? Ghighirâ ka pasèra? Ghighirâ ka eppa'? Cè' pon tanèngan dhâri Pangèran. Ta' kèngèng, dhâddhi artèna bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, ta' kèngèng lè-calèyan orèng laèn, hatta ka'dinto kèbân, jhâ'. Anapa polana? Karna ka'dissa' ta' terro jhughân pon dhâddhiyâ ka'dissa', sakèng lakar èkasokanè bân Ghustè Allah. Dhâddhi makana kunci pertama, ridha, narèma, jhâ' ka'dinto lakar paparèng dhâri Ghustè Allah. Karna nyo'on sapora, dhân kaulâ mator kadhi ka'dinto, panjhennengngan manabi mokka' berita-berita, ta' sakonè' orèng ka'dinto ta' ridha dâ' ka paparèngnga Ghustè Allah sè tèbâ ka abâ'na. Molaè dhâri bhâdhân èpadhâddhi lalakè' bân Ghustè Allah, ta' endâ' saèngghâna pas operasi aobâ dhâddhi bâbinè', bèncong ghârowa sabâgiyân. Bâdâ orèng èparèngè nyo'on sapora, roba korang bhâghus, gara-gara polana bânnya' pèssèna, akhèrra pas operasi. Ka'dinto nyo'on sapora, ka'dinto kan nandhâ'aghi jhâ' ta' ridha abâ'na ka Pangèran. Saèngghâna robâna èobâ ka'dinto. Èobâ, jhâ' sè ngala karè madhurâ'aghi. Arapa engko' abiri' ngarè maso Pangèran? Pompong andi' pèssè èobâ'â bân soko. Dhâddhi aromasa obâ'ânna abâ'na lebbi bhâghus, padahal bhunten, lebbi bhâghus dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân polè nyo'on sapora. Ghustè Allah walaupun abhâkta, walaupun aparèng bhâdhân kaulâ sareng sè laèn-laèn, dâlem kabâdâ'ân kadhi ka'dinto, Ghustè Allah pagghun adhâbu lèbât lèsanna Kanjeng Nabi, jhâ' anilai manossa, bhunten bânnè dhâri lowarra, bhunten. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum," Ghustè Allah ta' ngabâs bâ'na dhâri ropana, enjâ' bânnè. "Walakin yanzuru ila qulubikum," sè èoladhi Ghustè Allah è dâlem dâdâna. Dâlem atè. Dhâddhi makana orèng nèka paraddhu ka Ghustè Allah, bânnè kèng karna bhâdhânna, bhunten. Bânnè karna ghântengnga, bhunten. Orèng paraddhu ka Ghustè Allah karna èssèna neng è dâlem. Dhân kaulâ serrèng mator, anèka carètana Nabbhi Mosa dhibi'. Nèka parlo èkaèlmo ka bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Sanaossa mungkin para kèyaè sè laèn madâpa'. Nabbhi Mosa alaihissalam, Kalimullah. Kalimullah nèka nabbhi sè biyasa tor-mator langsung ka Ghustè Allah. Pernah Nabbhi Mosa nèka sakonè' bâdâ regghet neng è dâlem atèna. Polana èngghi manossa nèka, ca'èpon sè Nabbhi Mosa ka Ghustè Allah, "Dhu, Ghustè, manossa nèka sè abâdhi kan ajunan sadhâjâ." Iyâ, teppa' Mosa. Kan sè arajhekkè'è ajunan sadhâjâ. Sè arabât ajunan sadhâjâ. Kèng anapa biyâ dâpa' ka akhèrat, ma' bâdâ sè maso' sowarghâ, bâdâ sè maso' naraka? Ca'èpon Nabbhi Mosa ka Ghustè Allah. Ghustè Allah ta' langsung ajâwâb. Ghustè Allah aberri' parompama'an ka Nabbhi Mosa. "Yâ, bâ'na mon atanya'a jârèya ka sèngko', engko' ro-nyorowa ka bâ'na." "Ponapa, Ghustè?" "Arèya ghândhum tamen. Jhâ' sè nganèng è dhaèra kanto bherrâs. Ya', padi tamen." Malè ghâmpang padi ampon, pon. Bân Nabbhi Mosa ètamen padi ghâpanèka. Lastarè ètamen sareng Nabbhi Mosa èrabât, èsèram, sampè' padi ghâpanèka rajâ, saamponna pon dâpa' dâ' ka bâktona nganyè, èanyè bân Nabbhi Mosa. Pon saamponna èanyè, anyè, anyè, lastarè atompo' bân Nabbhi Mosa èpalaèn. Sè bâgiyân ras-merras, ka'ènto èsabâ' neng è kanan. Sè bâgiyân sè kèpa'-kèpa', karè la assa malolo, èsabâ' neng è sè kacèr. Pas Nabi Musa ngala' karong. Lastarè ngala' karong, sè merras-merras ghâpanèka pamaso' ka dâlem karong. Sè karè la asam malolo adâ' essèna kassa' nyobbhâr bân Nabi Musa. Karè sakemma malolo pèra'. Nah, lastarè ghâpanèka èangka' bân Nabi Musa sè karong sè essè bherrâs kassa', sè merras. Nah, Allah adhâbu ka Nabi Musa, "Musa." "Èngghi, Ghustè." "Bâ'na marè namen bherrâs jârèya?" "Lastarè, Ghustè." "Kan bâ'na kabbhi sè arabât jârèya?" "Èngghi, Ghustè." "Kan bâ'na kabbhi jârèya sè nganyè?" "Èngghi, Ghustè." "Marè èghibâ kabbhi ka dâlem karong?" "Bhunten, Ghustè." "Sè èghibâ sè kemma?" "Èngghi sè bherrâs dâlemma, Ghustè, sè èghibâ." "Bâ' sè rowa tadâ' bherrâssa?" "Èngghi èobbhâr sareng abdhina." Napa dhâbuna Ghustè Allah? "Nga' jârèya sèngko', Musa. Nga' jârèya sèngko' jârèya. Orèng bân sèngko' manossa rèya èpamaso' ka sowarghâ è nalèkana neng è dâlem rèya merras. È dâlem merras. Mon orèng jârèya pèra' ghun bhâghus lowarra, kèng essèna tadâ', iyâ bâ'na sekkem jârèya èobbhâr maso' ka naraka." Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi mangkana mon acarèta'a orèng ghântheng, tadâ' sè aghânthengan bân apotèyan dâri abâ' ka'dinto ètèmbhâng orèng-orèng lowar negri. Rèng Cèna kan potè-potè ka'dissa'. Orèng kanjâ nèng nyo'on sapora. Kan bulurik ta' ètemmo bârnana, bhunten. Dhâddhi mon acarèta orèng sè palèng paraddhu nèka palèng potè, rèng Cèna. Mon acarèta orèng sè palèng paraddhu ngapaèn orèng sè palèng jhâng-lanjhâng, oh, bânnya' orèng jhâng-lanjhâng ghi' tèngghi, guys. Tapè Ghustè Allah, "Enjâ', engko' ta' ngabâs jârâna ka bâ'na. Engko' ngabâs dâlemma. Sapa'a bhâi bâ'na orèngnga, hatta bâ'na orèng tanè, lakona bâ'na pèra' ghun sakadâr makanè sapè, tapè dâlemma èjâgâ bâ'na, cocok ka sèngko'." Anèka sè èmaksod, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orèng sè palèng paraddhu ka Pangèran, palèng molja dhâdhâna. Dhâddhi mangkana panjhennengngan manabi nyo'on sapora, tanya'aghi ampon. Panjhennengngan manabi Jum'adhân khutbah ka'dissa'. Di antara wajibbhâ khutbah sè kodhu padâpa', wajib padâpa', anèka sèttong di antarana. Salaèn ampon, napa nyamana, alhamdulillah, sholawat, kodhu ittaqullah. Sènga' patakwa ka Ghustè Allah. Nèka kodhu, anapa polana? Maollè manossa sadar jâ' abâ' ka'dinto dhâddhi paraddhu ka Pangèran bânnè karana bhâdhân, bânnè. Kong-langkong nyo'on sapora, orèng-orèng sè sa'at samangkèn nèka bhâdhânna ta' bhâghus, bahkan bâdâ sè buta, bahkan bâdâ sè tèpang bân samacemma, jâ' rèkong, sakejjhâ' pèra' neng è dhunnya. Ta' kèra abit. Panjhennengngan mon bhâghus dâlemma, bilâ ampon maso'a ka sowarghâ, empa' sèfat dâri Ghustè Allah èparèngaghi. Kor pabhâghus neng è dhunnya. Nyo'on, sanosa tèpang lambâ', sanosa bucèk lambâ'. Kèng èpadâlemma pabhâghus, empa' bilâ maso' sowarghâ, ta' kèra pamaso' mon ta' empa' nèka èparèngaghi. Sèttong, ponapa? Ghi' ka'dinto, lanjhângnga tuluhu katuli Adam. Dhâddhi orèng bilâ maso'a sowarghâ, bân Ghustè Allah èobâ ghâllu. Lanjhângnga èpapadâ kalabân lanjhângnga Nabbhi Adam. Nabbhi Adam nèka lanjhângnga sittuna dzira'an, 60 dzira' otabâ sekitar 30 meter. Ghi mon bhungkana nyèyor nèka palèng 16 meter. 30 meter paghi'. Orèng mon maso' sowarghâ èobâ ka 30 meter. Lè ka' pentèt samangkèn. 30 meter kabbhi. Èobâ sadhâjâna. Bhunten, anèka bânnè, anèka riwayat. Dhâddhi èobâ kabbhi bân Ghustè Allah. Nèka urusan lanjhâng. Pas urusan omor, padâ kalabân omorra Nabbhi Isa sè èangkat dâ' ka langngè'. 33 taon. Sadhâjâna, kan? Lè ka' pon adhingghâl omor 90 taon, pagghun ka'dinto bân Ghustè Allah bilâ maso'a sowarghâ, èobâ ka 33 taon. Bân ka'dinto ta' obâ polè, bhunten, saghânèka anjâr. Terros. Tamba arè tamba ghântheng, tamba arè tamba ro'om. Mandhâr maso'a sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ'. Nomer tello', salèrana ghânthengnga bân Ghustè Allah èobâ akadhi ghânthengnga Nabbhi Yusuf alaihissalam. Dhâddhi mangkana, mon pèra' ghun jhubâ' samangkèn ta' anapa sakejjhâ' pèra'. Sanosa lèng-tèlèng mangkèn, bâ'-jhubâ', pèpa'-pèpa', ta' anapa, sakejjhâ' pèra'. Sakejjhâ', sakejjhâ'. Pasantai. Èobâ bân Ghustè Allah paghi'. Kor ghâpanèka, pateppa' neng è dâlem. Èobâ bân Ghustè Allah. Èpaghântheng akadhi Nabbhi Yusuf. Pas sè nomer empa', ghi' ka'dinto, bhâsana panjhennengngan bân Ghustè Allah bilâ maso'a sowarghâ, èsabâ' neng è dâlem dhâdhâna akadhi bhâsa Qur'an, yakni bhâsa Arab. Tidak parlo panjhennengngan akursus mangkèn, ta' osa. Maso' ka sowarghâ, pon bhâsa Arab sadhâjâ, kan. Masmuk, bhâsa Arab coma. Ka' samangkèn pon ta' onèng napa-napa, ta' ponapa, bhunten. Kèng bilâ ahli sowarghâ, pastè onèng bhâsa Arab sadhâjâ. Sabhâligghâ, Lha, ka orèng mangkèn pon ghântheng, kolè'na potè, tèngghi, sambhâdhâ bân samacemma, nyo'on sapora. Ta' èpateppa', èparosak neng è dhiyâ, èngghi jhâ' arep sè pa'-empa' ghâpanèka. Èpabisep neng è naraka paghi'. Dhâddhi mangkana sakejjhâ', nyo'on sapora. Dân kaulâ mator sakejjhâ' ka panjhennengngan, nyo'on sapora. Bânnè ko'-nako'è, bhunten. Bânnè ko'-nako'è. Bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ èparèngè odi' neng è dhunnya bân Ghustè Allah nèka bâktona ta' èpangghi, bhunten. Bhunten, bânnè pas sè matè kassa' orèng sakè' malolo, bhunten. Orèng sè matè bânnè orèng sè tabra'an malolo, bhunten. Orèng bilâ pon dâpa' ka bâktona, bilâ pon dâpa' ka dhettè'na, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ta' bisa kaadâ', ta' bisa kabudhi, bâkto dhettè' ghâpanèka kodhu matè, èngghi matè. Conto nèka. Mon sapora, dân kaulâ dhibi' secara pribadi, ta' parcajâ mon ta' èpanèngalè dhibi' dâ' ka orèng matè ta' sakè'. Kaulâ kadhâtengngan tamoy ollè 3 taon ka samangkèn. Dâri Podai. Kaulâ enga' ka nyamana ghi', nyamana Bapa' Uwan. Lambâ' adhâghâng sapè, dâ' ka Bengkal. Pa' Uwan nèka totor lekkassa, nèka bân kaulâ èsingkadhâ ka'dinto. Dân kaulâ palèman dâri kompolan 9.30 malem, ta' kerjhât polana bâdâ tamoy pon malem ka'dinto. Abdhina ngantos ajunan molaè ghellâ' kèya, dâri satarè maghrib. Sampèyan ta' parèng onèng jhâ' maènna ka dân kaulâ. Ngèrèng-ngèrèng longghu-longghu, palongghu bân dân kaulâ. Nah, Pa' Uwan nèka bân pottrana. Bâdâ pottrana, pottrana bâdâ è Bengkal. Sambi akuliah ka'dissa'. Amaèn ka compo' bân pottrana kaduwâ'ân. Akadhi sè biyasa, manabi bâdâ tamoy lakar dâri sè seppo, dâri Kè Rasyidi ka'dinto, lakar biyasa èparèngè bhiddhâng, èdhâ'âri, èparèngè jhâjhân. Lastarè sadhâjâna buru èpangghi'i bân dân kaulâ. Akandhâ bân dân kaulâ, sekitar saparapat jhâm akandhâ. Lastarè akandhâ amit sè bapa' ghâpanèka. Nyonè èdhi, Kè. Bâ' kamma'a sampèyan? Ghi palèmana. Boh, palèmana bâjâ rèna, jhâ' è Podai nèka sampanna ambu lagghuna ghi'. Bhunten, Kè, ta' palèmana ka Podai, abdhina palèmana ka Bengkal, ka compo'na, ka kosanna ana'. Oh, èngghi pon, ca'èpon dân kaulâ sampèyan lebbi saè ngènep. Ampon, Kè, mator sakalangkong, èngghi. Nah, marè ghâpanèka jâgâ'â ka'dinto. Orèng ajâgâ'â Pa' Uwan nèka. Seddheng jâgâ'â ka'dinto ngoca' ka dân kaulâ, "Ma' cekka', Kè," ca'na. Ca'èpon dân kaulâ, "Longghu ghâllu mè' ghâringghing sampèyan. Abit longghu molaè ghellâ' bâ'na." Èngghi. Nah, marè èkarassa nyaman, jâgâ sè Pa' Uwan ghâpanèka. Ma' jâgâ nèka aondhung kadhi ka'dinto. Kaulâ ngabâsaghi, Kè, jhâ' dina kaulâ. Nah, aondhung mungkin ta' kellar, negghu' ka pèlar. Nah, marè negghu' ka pèlar, èabâsaghi bân kaulâ salèrana kassa' padâ bân orèng ajjhin ka'dissa'. Mindor kassa'. Nah, marè bâ'na ghâpanèka pas tanang ngalosot, ngalosot robbhu, tinggal omor, pas. Ta' sakè', bhunten. Ta' sakè'. Bhunten, bâdâ aserro, bhunten. Dhâddhi, nyo'on sapora, dân kaulâ mator kadhi ka'dinto ka panjhennengngan, bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ta' kèra bhâkal lopot sè nyamana dâ' ka matè. Pastè dâpa'. Dhâddhi mangkana, mon èrèng-parèngè bân Ghustè Allah napa'a bhâi bentu'na sakejjhâ', sakejjhâ'. Artèna nyo'on sapora, nyo'on sapora. Belum tanto abâ' sa'at samangkèn sè sehat akadhi mangkèn, lagghu' ghi' bâdâ, belum tanto. Belum tanto. Sakèng moghâ-moghâ sadhâjâna ghi' parèng lanjhâng omor bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dân kaulâ mator kadhi ka'dinto, nyo'on sapora, ma' ollè napa'a bhâi sè èparèngè Ghustè Allah dâ' ka abâ', kong-langkong akadhi ujian, akadhi ponapa, ka'dinto romasa'aghi, ka'dinto palèng bhâghus dâri Ghustè Allah. Karna Ghustè Allah nèka andi' sèfat Rahman Rahim, bellas. Napa'a bhâi sè èparèngaghi, masthè èdhâsarraghi kabellasan. Sanaossa ka'dinto bentu'na sakè', èngghi. Kèng karna nèser ka abâ'. Persis palabân ana' ka orèng seppo. Nèka terakhir, ambu gas. Orèng seppo ka ana', mon lakar orèng seppo nèka nèser ka ana', tantona neng è sèttong bâkto, mon bâdâ orèng seppo ngopèles ka ana', bânnè kèng karna dhâlim, bhunten bânnè. Mon bâdâ orèng seppo ghighir ka ana', bânnè kèng karna ta' senneng, bhunten bânnè. Justru kan èghighiri, kan èkopèles polana senneng ka ana'. Samè sareng Ghustè Allah, mon sèttong bâkto èparèngè kata'nyamanan, èparèngè ujian, bânnè pas Ghustè Allah dhâlim, bhunten. "Wa ma rabbuka bidzallamin lil abid," tadâ' carètana Pangèran nèka dhâlim ka kabulâ sobung. Kassa' kèng karna nèser dâ' ka abâ'. Kèng dhâng-kadhâng bân Ghustè Allah bâdâ sè langsung èpatampa', "Ya, engko' kan bâ'na èpanga' rèya moso sèngko', engko' terro abherri' rèya ka bâ'na." Kèng dhâng-kadhâng nèka ta' èpatampa' ghâllu. Sèngghâna orèng nèka nyo'on sapora ka'dinto. Bâdâ ngoca'aghi ta' adil bân samacem. Jhâ' sakèng ngalakar èpatampa', tantona ka'dinto terro ka'dinto. Ècapo'a ujian nèka terro. Conto nèka palèng terakhir ambu nèka, pas. Nèka kaangghuy mapaddhâng. Jhâ' mon èparèngè ujian, tandhâ jhâ' abâ' ka'dinto bhâkal èparèngè kabhunga'an bân Ghustè Allah. Nèka terakhir. Bâdâ orèng è zamanna Nabbhi Daud alaihissalam, andi' ana' tello'an yatim, èdhinggâl bân lakèna ampon. Pon lastarè ghâpanèka, lalakonna karna ampon dhâddhi tolang punggung, lalakonna ghâpanèka aghâbây tampar. Serrèng dhân kaulâ nyarèta nèka. Aghâbây tampar, èjhuwâl ka pasar. Bilâ marè èjhuwâl ka pasar, kabelli bherrâs, kabelli jhuko', kaangghuy ana'na. Sèttong bâkto sakè', ebhu'na nèka sakè'. Nah, karna sakè' ebhu'na, akhèrra ta' bisa aghâbây tampar. Tello arè sakè', ta' bisa aghâbây tampar, ana' ampon nangès ampon. Bherrâs ampon sobung. Akhèrra èjâ-kajâ, tengnga malem jâgâ aghâbây tampar. Lè ka sakè' èjâ-kajâ, lagghuna mangkadhâ ka pasar, tampar èjhuwâlâ, ma' ollè bisa mellè bherrâs. Ampon aghâbây samalem bhenteng ta' tèdung, akhèrra ollè tampar. Aghâbây tampar, marè ghâpanèka ghi' lagghu ngala' rambing mèra, tampar èbâddhâi rambing mèra, èghindhung. Mangkadhâ ka pasar èjhuwâlâ. È dhâlem pèkkèranna, "Arèya engko' dhâggi' ollè bherrâs, dhâggi' engko' kellar mellè jhuko'," dhâlem pèkkèranna. Lèbât dhâri compo'na, dâpa'a dâ' ka pasar, lèbât neng è alas. È bâkto ghâpanèka bâdâ mano' rajâ, akadhi burung elang kassa'. Nyaok ka orèng ghâpanèka, rambing sè èpèkol kadhi ka'dinto, ka'dinto ècakar bân elang ghâpanèka. Èghibâ ka attas. Ghibâ ngabbher, rambing sè mèra kassa' ghibâ ngabbher ka attas. Nah, nèka kan ujian. Bhârâng sakè', ya. Akhèrra ngoca' dhâlem atè, "Ajunan ta' adil, Ghustè. Ajunan kan onèng jhâ' abdhina ka'dinto sampè' jâ-ngajâ sè jâgâ malem. Terro aghâbâyâ tampar, terro mellèya bherrâs, terro mellèya jhuko'. Jhâ' sakèng ajunan ka'dinto adil, kan bisa elang ghâpanèka ècegghâ sareng ajunan. Ma' sampè' èpatèbâ ka abdhina, kan. Kan ajunan maha onèng jhâ' abdhi andi' ana' yatim tello'an." Dhâddhi mèndor, mon-ngamon ka Pangèran. Akhèrra bâkto ghâpanèka karna bâdâ Nabbhi Daud, acabis ka Nabbhi Daud. Ampon, ampon mèndor-mèndor ka Nabbhi Daud. Nabbhi Daud kan nabbhi, kan. Orèng palèng onèng ketika urusan tauhid. Langsung bân Nabbhi Daud èpatennang, jhâ' binè', kan. Mangkèn, mangkèn. Sampèyan jhâ' ghâllu nyala'aghi Pangèran, sampèyan bâ-embu neng è kamar kassa', kassa' bâdâ kamar ta' èkennengngè. Kaulâ matora ka Ghustè Allah. Kaulâ yakin Ghustè Allah ta' mungkin aberri' tong-sèttong ujian ka sampèyan mon lakar ta' sakèng sampèyan nèka bâ'na kabhunga'an bân Ghustè Allah. Inna ma'al usri yusra. Di balik kesulitan pasti bâdâ kemudahan bân kabhunga'an. Ampon para junandhâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Nabbhi Daud mator ka Ghustè Allah, "Dhu, Ghustè, nyo'ona tampa'aghi hikmana ajunan sè aparèng ujian dâ' ka binè' ghâpanèka." Ta' abit dhâri Nabbhi Daud nyo'on, ma' pas bâdâ orèng 10 orèng kopo-kopo ka'dinto. Becca ka'dinto. Ngolok salam è lowar. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Coba entarè sapa, jâ?" "Bâdâ orèng 10 ka'dinto acabisa ka ajunan, sakèng kopo-kopo." "Pakadâlem, pakadâlem, pakadâlem." Maso' ka dâlem. "Bâdâ ponapa èngghi?" ca'èpon Nabbhi Daud. "Saka'dinto, Nabbhi Daud. Abdhina ka'dinto saudagar. Abdhina nèka dhâghâng pebisnis. Lintas polo. Nah, abdhina alhamdulillah neng è polo ghâpanèka, angghep Podai jâ' pola, otabâ neng è Salembu. Alhamdulillah sukses, bânnya' abdhina ka'dinto hasèl. Nah, abdhina nompa' parao ka sapolowan nèka, dâpa' ka tengnga tasè', tengnga parjhâlânan, ombo' rajâ. Angèn santa', saèngghâna sampan bâgiyân bâbâ ka'dissa' ngangkang. Pako-pakona locot, aèng maso' dâri bâbâ. Ombo' santa', nangès abdhina 10 orèng, ka'dinto. Jâ' 10 dhâghâng, ka'dinto. Nah, è bâkto ghâpanèka, abdhina kasapolowan ka'dinto aghâbây musyawarah. "La, mayu'. Arèya tadâ' sè bisa masalamet engko' sobâ'na, mon ta' sakèng adu'a ka Ghustè Allah, kèng toro'è nadhâr." Akhèrra abdhina Nabbhi Daud anadhâr 10 orèng. "Ghustè, nyo'ona pasalamettaghi abdhina, kor poko'na abdhina salamet, per orèng dâri abdhina makalowara dâri hasèl 10 juta'an per orèng." Dhâddhi per orèng 10 juta'an, jâ'. Makalowara hasèl la, jâ' mola. Dhâddhi, bân Ghustè Allah saamponna pon adu'a, karna ta' kèra mungkin bâdâ bisa nolong bâkto ghânèka, mon ta' kèng Ghustè Allah. Saamponna ghâpanèka, ma' pas bâdâ ellang dâri attas. Ellang nyapsap, pas maghâghâr kaèn mèra ghâpanèka. Carètana nèka. Saamponna ghâghâr kaèn mèra, èbukka' sareng abdhina Nabbhi Daud, alhamdulillah teppa' ka tampar. Langsung ka'dinto pako-pako sè asalla ka'dinto ampon locodhâ, ètampar sareng abdhina. 10 orèng. Alhamdulillah, pas abdhina salamet gara-gara tampar ghâpanèka. Nah, abdhina ta' onèng Nabbhi Daud, pasèra sè andi' tampar. Dhâddhi abdhina ka'dinto ampon anadhâr, ka'dinto 10 juta'an 10 orèng, 100 juta èatorraghiyâ ka ajunan, ta' onèng jâ' pasèra sè andi'. Nabbhi Daud adhikanan ka sè bâbinè'. Olok-olok dâlem kamar. Toju' neng è dhiyâ bâ'na. Bâ'na terro tao, iyâ. Hikmana Ghustè Allah sampè' lang jârèya èotos bân Ghustè Allah ngala' tamparra bâ'na bân terro taowa satèya. Èngghi Nabbhi Daud, èabâsaghi 10 orèng. Gara-gara tamparra bâ'na bisa masalamet nyabâna orèng 10 bigghi'. Ta' asokkora bârâmma bâ'na. Sè nomer duwâ', gara-gara tamparra bâ'na ara anadhâr 10 jutaan per orèng, ara 100 juta. Bâ'na mon ajhuwâl tampar ka pasar, bârâmpa ollèna? Ghi palèng 20.000. Arèya 100 juta bâ'na. Terro mèlèya tamparra èsaobâ dhâng-dhâng apa terro salameddhâ? Ghi mon nga' nèka bhung èsaobâ dhâng-dhâng. Mangkèn, mon ghellâ', wo, ta' adil nèka, ta' èbukka' bân Ghustè Allah, ghi. Dhâddhi makana jhâ' suudzon ka Ghustè Allah, bhâghus sangka ka Ghustè Allah. Insyaallah, mon bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ bhâghus sangka ka Ghustè Allah, insyaallah sadhâjâna parèng kabhunga'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, sakonè', moghâ-moghâ rajâ manfaat tor barokana, moghâ-moghâ dhâddhiyâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng sè ekaridhâi bân Allah fid dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Kama yuhibbu Rabbuna an yuhmada wa yanbaghi lah. Allahumma shalli wa sallim ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma, wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan wa la matrudan wa la mahruma. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la dhallan illa hadaitah, wa la jahlan illa 'allamtahu wa fahhamtah, wa la usran illa yassartah, wa la dainan illa qadaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah hiya laka ridhan illa qadaitaha wa yassartaha, faqdi jami'a hajatina. Faqdi jami'a hajatina. Faqdi jami'a hajatina. Wa yassir lana umurana. Khususan, ya Allah, yassir lana ziyarata Makkata wal Madinah wal Masjidil Mubarak li ada'il hajji wal umrah marratan ba'da marrat wa a'waman ba'da a'wam. Wa taqabbal du'aana, khususan, ya Allah, li Muhammad Farhan Ar-Razka bin Muhammad Khairur Rafiqi. Allahumma ij'alhu waladan shaliha, waj'alhu muti'an lillahi wa li rasulih, waj'alhu barran li walidayh, waj'alhu nafi'an linnasi ajma'in. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatina min ibadikas shalihin, waj'alna wa iyyahum min ahlil Qur'an, waj'alna wa iyyahum min ahlil ilmi, waj'alna wa iyyahum min ahlil ibadah, waj'alna wa iyyahum min ahlil iman, waj'alna wa iyyahum min ahlil jannah bighairi hisab wala adzab, birahmatika wa judika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'aana bi hurmatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto kurang lebbina nyo'on sapora. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.